Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka nasasabotan nin si Isay man, na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man, na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ang ganit asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat by Eliana Angeline Carual. Fresh to, Beno and mga liag family. For the gift of life of Alden Nelson Uy by Antonio Chua Uy and family. For safe travel sa kahagadan ni Marie Josephine Balaguer. Pasasalamat by Vibal family, Cel Santillan and Hazul family. Espesyal na kahagadan by Pocholo Carlo Agosto Sevilla. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Rudy and Nilda, by Irene M. Toralba. Para kay Salvacion, sa kahagadan kan Bueno and mga liag family. For the second death anniversary of Maria, by Cel Santillan. Asin para sa kalag ni Mirna, by Esquivel family. Ngunyan, iyo po ang ikidisasais na Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon.
kanama, sinaki, singgan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan, Isu Kristo kaguragdantaan, pagkamot kan Dios sa pagisamaro, Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tans ito mga kasalan, tangani magkano kita magselebrar kat mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tarakasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala. Kaya nangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuon, Diyos na makakaman, asin makapatawadan sa tama kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayon sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kaninungan, sa mga taong marayan ko. Inumaw mita, linurgyaw mita, sinasumami ka, pinapamuraw mita, pinapasalamatan mita, ulitan, dakula mong kamurawayan. Kurang na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ng Diyos, nakita naman. Ikaw ang kaparang ng mga kasalangan kinaman, nahirapi kami. Ikaw na nagpaparat ng mga kasalangan kinaman. Oan sa mong pagkimahirap, ikaw na nagtutukan sa tuo ka naman, nahirapi kami. Naikasandahan na, ikasandahan kakurangan, ikasandahan urong kalangkaw. Yesu Cristo kaibang, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin, kay raking padakula sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamot, danay na magpadagos, na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Tuli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay mamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo,
Dios sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ning kadunungan. Ang gabos na bagay nasa pangataman mo, asin mayo na nin ibang Diyos na aatubangon, tanganing patunayan na tamaan sa imong paghukom. An sa imong kusog iyo ang ginigikanan ni hustisya. Pwedeng mahera ka sa kiisay man, hulita ika ang kagurangnan kan gabos. Ipinapahiling mo an sa imong kusog, kung ang mga tao nagduduwa-duwa sa kapanoan sa imong kapangyarihan. Pinapadusahan mo ang si isay man na nakakamigbid kan sa imong kapangyarihan. Alagad, daiyaninda pinapahalagahan. Maski mayong sukol ang sa imong kapangyarihan, alagad, saro kang maheherakon na hukom. Pwede mo kuta ng gibuhon sa mo an anong manabuot mo. Alagad, matiniis mo kaming pinaghahadean. Huli sa mga bagay na ginibo mo, tinukdoan mo ang sa imong banwaan na ang sarong matanos na tawo dapat manamaging mabuot. Ang sa imong banwaan, tinawan mo nin dakulang paglaom. Sa pagtao sa indanin panahon, tanganing magsulsol kan sa indang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika, kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ika, kagurangnan, marahay asin mapinatawad, mayaman sa pagkaherak sa gabos na mainbod sa imo. Himatea kagurangnan sa kong pamibi, hinanyuga ang tingog kan sa kong pakimaherak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ang gabos na nasyon na ginibo mong maarabot na magsasamba sa atubang mo kagurangnan. Asin papamurawayon an sa imo ngaran. Tadakula ka, asin nagigibo nin mga ngalasan, ika o Diyos, ika sana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na maheherakon, asin maugay, matinios asin mayaman sa pagkaherak, saka katotoohan. Liling niya ako asin kaugayi, itao mo an sa imong kusog, sa imong surugoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot ni San Pablo na ang Espiritu ang nagtatabang si satuya, lalo na kung kita nagluluya. Siya nagpapamibi para sa satuya sa mga oras na daing niya to aram kung ano, asin paano ang pagpamibi. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, siring man ang tinatabangan kita, kan Espiritu sa satong mga kaluyahan, dai kita tataong mamibi, siring sa maninigo. Alagad ang Espiritu na mismo ang nakikimaherak sa Diyos para sa to. Sa mga inagrangay, na daita ikakapahayag sa mga tataramon. Ang Diyos na nakakaaram kan mga nasa puso nin tawo, nakakaaram kan buot sabihon kan Espiritu. Hulita ang Espiritu, namimibi, susog sa kabuutan nin Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. nagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Sarapang parabola anin istorya ni Jesus, ang kadayanin langit nakakaagid sa sarong paraoma na nagsabwag nin marahay na bani sa sayang uma. Alagad sarong banggi mantang tururog ang gabos, nagabot ang kaiwal niya, sinabuagan niya nin mga doot sa uma sa kanaghali. Nagtalubo na ang mga bani, dangan amungan ang mga ini, nagturungaman ang mga doot. Kaya nagduman sa paraoma ang mga surugoon na sinagapot, kagurangnan, bakong maray na bani ang sa imong isinabuag? Tadaw tayo mga doot na, kaiwal ang kagibogayan ang simbag niya. Bot mo nagabuton mi ang mga doot, anapot ninda nagsimbag an paraoma, dai tatibaad, magamot man an paroy, pabayay sa nang magtalubo sabay, sa paroy, asay nandot, sagod sa tag-anihan. Pag-ani, ipapagabot ko, enot ang mga sa mga paraadi ang mga doot, dangan, ipapabugkos ko, nganing suluon. Pagkatapos, ipapani ko ang paroy, dangan ipapasaray sa harong-harong ko. Nagistorya pa sa Jesus sa indagan parabolang inian kada nin langit nakakaagid sa sarong tawo na nagtanom nin pisog nin mostasa. Sa gabos na tanom, diyo ini ang pinakasadit. Alagad sa pagtalubo, yung pinakadakula sa gabos. Ini nagiging sarong kahoy, kaya ang mga gamgam, minatugdon, saka binagibokan sa indang salagan sa mga sanga kaini. Nagistorya pa sa Jesus, rinurog pa, saro pang parabolaan, kadayaan ni langit, garo libadurang sinalak nin sarong babae sa tulong litro ni narina, sagod na nag-usbog sa bilog na minasa. Inigabos tinukdo ni Jesus sa mga tao sa paagi ng mga parabola. Mayo siyang tinaram sa inda na dai nagamitin parabola. Ginibo ni Jesus tanganing mautob ang sabi kan propeta, mataram ako sa inda sa paagi ng mga parabola. Ipapayag ko sa inda mga bagay na natatago poon nalalangon an kinaban. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Kanakaaging Domingo, ang parabolang nadangugta sa Ebanghelyo, yung parabola kan paraoma. Kunsain o para sa buwag. Kunsain ang sinabuwag na bani, nagkaurulog sa iba-ibang parte kan daga. May nahulog sa pigaagihan na puri sa pero yung pigagamit na daga tungtungan na ginang matagas. Asin itong mga bani, dahil managtubo, matagas nga ni sa daga. O kaya tinuro ka kan mga gamgam. Iwa man na nahulog sa mga kagapuan, asin dahil managtubong maray, huli tamaya unin daga, naalang kan na alaw. Ito man na iba, nahulog sa mga may may mga awot o mga ngupad kayo ni mga tunok. Pareho man nangyari, nagkuturuok man sinda, they choke, they po sinda nagtubo. Alagad sabi ni Jesus, igwaman ni naghulog sa maray na daga. Asin ito ang nagtaonin 30, 60, asin 100% na ani. Nang katugang ngunyan, bigos sabihin kitang kagurangnan, another parable very, very closely related o the same duman sa parabolang ito. Alagad ang tututukan na digdi itong paraoma na nagsabag din maray na bani, alagad may nagtraidor sa iya. No?
di na naman daki abot. Pero, kung kita para aramtaman na, maski ka ding itanom na awot, matubo talagang awot, no? Kaya nga ni itong mga nagtatanom din paroy, may aram ako, ang aba ko para may pigapod na ilamon, no? Ilamon na nga ito. Halion sa mga duot, no? Na nagtutubo kasabay ka itong paroy. Kaya pikitandanan pa itong nag-ilamon, no? Anyway, ang response kay itong parauma na daing mo na pag-abuton, suduwa, maski nga may upi-upi o may awabot, nakakulugan po, hindi kan po ita sa kinaban, na dahil man kita nabubuhay sa mga taong perpekto, kay ribata. Bibiga po, baga kitang kontrabida sa buhay ta, no? May mga pasaway, may pigsasabihin ka na, habo pa magbago. But we have to live with these people, no? Arano bang garadanon niyan, baradilon, no? Magkukulang an kulungan, no? Kung gabos kita magadan, no? Kaya, you can sabi kan kagurangnan na tiuson tango na, be patient, magpasensya, magsabot. Tapos sometimes, kita man araw bangkaan, dahil man kita nagsabi na, dahil kita kakamali, dahil kita banadla kita, o kaya mayo nang masabi sa tuya. In fact, nagde-describe ini kang buhay ta sa aral daw, na sometimes kung dahil pa indibid na maray sa Jesus, ikaw kitang mga teorya sa buhay ta na pwede man ngayon gibon, dahil man ngayon maraot, etc. So nagkakanya kaya kitang idea kung paano i-carry out ang buhay ta. Kaya kasabay kang reflection sa Ebanghelyo, dapat nga may babasahon kita na pastoral letter, halos CBCP, na nagtututok duman sa sarong pangyayari sa ngunyan, sa bilog na bilog na Pilipinas, kung saan itong mga biyolensya sa mga eskwelahan, may nagbabadil, mga estudyante, kung ano-ano, tinbigan sabi na impluensya kang media, kung ayon man na mga bagay. Pero sa US, baga kadakol kaan, no? Bako lang saro ang gigadan, no? Nagpuluon, no? Pero ang nagagadan, baga man estudyante kung minsan, mga retired military, kung sain-sain, bigla na lang nagkaisip, no? Kung naalala sa mga experience sa kaitong panahon, kaya maduman sa eskwelahan, as in magbabadil duman kadakol na tao. Ano nga ang cause kay ini? Ano nga itong nagadan? Nasasanay ba na kan demonyo? O kulang na pagtubod? Itong mga ordinaryong pigasabi na sabi baga psychology ko yung neurosis. Teka nga ma-adit kanta. Even normal beings sometimes experience neurotic tendencies. Ito mo na malala ng konti, psychosis. Itong sa bigdadarana duman sa bulungan. Kan mga may helang sa isip. Pero ining neurosis, ini po pigasabi duman sa pastoral letter na we have to understand na 90% sa to, ikakayaan. Kaya, nyaon so, mga naka-experience sa bagong maray na atmosphere, sa pagdakulan nila sa bahay, nakikita ninda ang day nagtutugma, nabigasabi kang mga magurang, sinasabi sa inda kang teacher ninda sa eskwelahan. So, duman pa sa nag-upo na so tension, no? Sa buhay kanaki. What more na baka ito bang bigsabi sa simbahan, ang kadangog pa. Pag-abot duman sa harong, ipaman, so nahihiling. Na mabatitaan sa radyo, sa TV.
Kaya, ini pong larangan kang sa tuyang salud na pigapod mental health, sabi sa pastoral letter, salud mental, kaya po ang ining hilingon, tawanin atensyon, because sometimes, pag tayo tinawan ng atensyon, malala po ini. As in, itong problema, dahil ito natatabangan. So, ano mga suggestion na pigsabi kan sa BCP? Note, itong mga prayer groups sa mga parokya, kaya po na ipalagos ito, kung saan na tatabangan tayo itong mga tugang na medyo may problema, sabi nga, may dinadaanan. Kaya, ang marami baga kayo ni, pag dangugon mo, medyo nababawasan ang problema. Pero kung talagang mayo, na nagkikare, sabi nga, ang iba baga, nangyayari, pag-consider sa iyong sarili, may nasidang halaga, ano pangigibong ko sa kinaban? Dahil na mga yang namumuot sa ko, dahil na mga yes akong nag-aako bilang tao. So, yan po ang mga problema. Takong minsan, pag at okay lang yan, dahil man, tapos baka kita naghahagad manin pagtanggap, self-confidence, siniba pa. Kana kung aroal daw, may kaiwal ka, aroal daw, may naghusga sa imo, o kaya may nagko-condemn. Gusto mo man daw na mabuhay? Tayo naman. Kaya tingnan mo, pag nag-create kitang mga problema sa dirita, sa harungta, dako naman baga nakakailing, so aki mo, so mga relatives mo, kapitbahay. Araw pa lang kaya nan may agom, nagkaparaiwal, dahil nasan ako maagom. So yan mga experience, very, very negative, and it gives us also a negative view of life. Kaya, may salaw kayong simana, di ko bagang pagbasa man sa Ebanghelyo na sabi ni Jesus, "Kamo namang napapagal, nagagabatan sa buhay, magdulo kamo sa ko. Come to me, you who are burdened and heavily laden." So kanta bagay ni Basil Valdez, no? "And I will give you rest." So kung kita, aramta ng may problema sa rong tao, pigpapara, dagdagan ta pang problema, we do not even care to listen to them, as in, ipagdasal, yung pa nangyayari. So, upi-upi, lalong nagiging open sa diri niya, na dahil sa irot pa lang, pagtubo pa lang, alam niya na di siya tatanggapin. Pero, doon na lang man baga kang Diyos ang upi-upi, ang awot. Garo maapot ka. Aron namang yang awot, dahil yang pakinabang, bigla lang pag-anikan Diyos. Ang sagot po dyan, kundi ang Diyos naglalang kang awot, dahil ka mahigos. Pagkatapos kang pagtanaw mo, bye-bye na. Mabalik ka na sana tamaani. Pero how sure are you? Mayaanihan ka. Kung di mo ito pig-ataman, di mo piglinigan, di mo pigilamunan, no? So, yan man ang mga dikit-dikit na sabit, pag na to worthless, pero ikaw man palang worth in the end. So, sagod po na dahil pa nag-aabot sa anghel, nasusugoon kang kakurangnan, tanganing mako akang ani, nabuhat sabihon, did you remain faithful to me? Natuto ka man daw magmahal, natuto ka man daw magtabang, magdarakitawo sa pagkabisto sa kagurangnan. Kunda di kita dadaron ka ng anghel, duman sa iyang kahadian. Nakita baga sa buhay, pwede kitang paroy, pwede kitang awot. Ano ka daw? Both. Sometimes awot, sometimes paroy. Sometimes
tataon ni nutrisyon, taparoy, sometimes, nagraraot nin ibang tao. Awot kita sa buhay kan iba. But if you are like that, kung baga saro kang adik, kayo ang gusto mo sa buhay mo, pwede pa man magpangadji, dahil pa man nahuhuri, dahil pa man nagdidigdi sa anghel. We should go back to the Lord, listen to His words, nagsasabi, come to me, ninulitan sa kong puso, mahuyo, learn from me, maging mahuyo ka man daw once in your life, magpatawad daw, mag-welcome, magdangog, iproblema nin iba. Tabaga magabot kang oras, ikaw man ang may problema. And people do not listen to you. Do not give a time to hear you. Ganun lang po yan. Kaya kung anong isinabuwag, yung man ang anihon. Kung sa imong buhay, mayo ka ning panahon sa iba, tanganing tabangan sinta anyway. Don't expect people to listen to you also. Pagabot kang oras. Yan pangbot sabihin. Kung ano klase ang pagkamot mo, iyo man ang pagkamot, dahil tataw sa imo kang Diyos. Mga tugang, di pa naman huli ang lahat. Siguro, pag nahilig kitang mga tawong araw kaan, nag-aaraginin, kadipisilan sa buhay, perhaps, magiging mas realistic ang Christianity sa inda. Sabi tabaga, ang Diyos na nag-ako kang krus, as nagadan sa krus, ginako naman po ang satong mga problema. Kaya ito pa, na dahil pa kita buhay, aram nin Diyos na sa future, sa hinaharap, magkakaproblema kita. Kaya, noon pa lang, tinanggap yan ang krus. Tinatanggap yan ang gabos na magiging problema sa kinaban. Kaya, huwag tayong mag-alangan na lapitan ng Diyos dahil nalalaman niya ang buhay ta more than we know ourselves and our problems. Ini ang kasagaraduhan ni Jesus sa satuya. Kung magdolo kita sa iya, asin magtubod kita sa iya, aram ta, dahil magkita malilingwan, pagabot kang oras na ang kaligtasan itataon niya. Bako iyo man lang iyan ang hanap ta, na ang kasalanan nagpapagabat sa tong buhay, kay pontay ning harapon, asin iwaglit sa buhay. Asin palitan ta kan mga adal ni Kristo, mga adal din pagkamot, din pagpatawad, din pagtabang. Tayo yan po ang cross na bigsabi ni Kristo. If you help people, if you help carry their burdens, nagpapagaan ka kan buhay nin iba, and you give them happiness, you give them hope, bako napigdadara mo sinda sa kagadanan o kaya sa kadikluman kan buhay. Takon dahil ang nahihiling nakarayan sa mundo, ang taong may problema, madiklum ang buhay, ano pa pong gigibuhon? Makiisa na lang siya sa kadiliman. Maray pa ngayang magadana, kaysa ngayang arual daw, dakulon kang nahihiling na problema sa buhay mo. Maski nga ni sa dit na problema, ginigibutan ng kadakula na it's like the pail of water na pwede kang malunod. Pwede mo nahihiling sa solusyon. Pero sa Jesus, na nag-agi na kang gabos, nakamalasan ng tao, sinasabihan kita, asin, pinangangakuan, if you truly believe in me, then let me help you carry your cross. Tugutan ta sa Jesus sa pagpaasantakan sa tong saliring krus. Taram ta day ta kaya. Bako man kita siring saya-saya na sarong Dios. Pero siya na nag-Diyos, kaya pareho kang Ama sa Espiritu Santo, nagpakumbaba, day pigiling ang pagka-Diyos, kundi nakisaro sa to.
na maging sarong tao. Nakot pa man lugod, ang tawong iyan na para kasada, darahon sa lugar na daina ninrara ang pagkasala, kundi nagigibabaw ang pagkamot kat Diyos. Bidisulan kita, sin magtindog na sa pagpahayag ang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit, sin kandaga, kangabos na hihiling, sin na hihiling, asin sa sarong kagurangnan ni Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namo dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Nuli sa iya nagkaigwakan gabos, sinuli sa tong mga tao, sinuli sa tong kaligtasan. Nagilig siya halis sa kalangitan, sinanilaman, ulikan Espiritu Santo, kibiren Maria, sinan ni tao. Pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, tios sagot sa kagadanan sa nilinubong, Sin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang siyang kadean din katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba kadama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, sinto sa ro, banal, katoliko, apostolikong simbahan. Papahayag ko din pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Tinagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan bilang banwaan, napano din kaluyahan, darahuntan sa tong mga pangangaipo sa langit no na Ama, na sa saying dagulang pagkahera kasin pagkamuot, maawot na kita gabos makaligtas, sin makaabot sa pagkasabot kan katotoohan. Simbag sa labang kagadan, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kan gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda. Urog na ang mga dukha asin daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kan lambang saro, maging mamumuton sa kapwa, asin maglikay na maghatol o magtuligsa sa mga napapasalang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasala na dalan, asin nakakamate nin kamundoan, kahurasaan asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mga nagsosolo-solo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot asin bendisyonan, hulikan pakasabot na ang Diyos danay na namumuot sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa indang mga kasalan, asin magkamit ng katulinongan sa langit sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ang kapangyarihan kan sa iyong pagkamot, dahil anduyog sa mo. Tabaki kami na day mapurisaw kan mga kasibutan kay ning kinaban. Sinday numadaog nin karatan an sa mong pamuhay buhay uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
pamibig mga tugang tanganin sa kuhan sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sarong malinigo na sakripisyo, pasarigon mo ang mga parakas ang pagkakaiba nin mga dolot susog sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon. Siring sa mga atang ni Abel, taganing adinulot kan lambang saro, sa pagalang kan sa imong halangkawan, magwaras sa gabos ng kaligtasan, nuligi Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, nadana si minsan sa iyo, nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran. Ta, ang mga aki, inaharayong isiniblag kan krimen ng kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tangalingan banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlalain mong kadunungan, mabidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, sin templo kan Espiritu. Kaya kay riba kan mga koro ni mga angheles nag-oong kan kami sa imo, maog mga nagpapahayag nin pagtubod. Ang kagurangan, langit asin dagat, panawakan sa imong kamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Kadanan minaligni, ngaran kan kagurangan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Kakagurangdan, kananggadan banal, burabo din ka boss, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon sa imong espiritu, tangaring para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, as siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin magpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, magako ka mga boss, sin magakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi sa pagkaya mangkangkalis, singgirari na magpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, magako ka mga boss, sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod,
Kagalan mo paguranan, pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat di pinapaya, sagod na ikahamagdato. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis, kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagigimahera kami, na nag-aarang na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon da magagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, singgang kabos na klero. Siring man karamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na ang pinapamaibi sa misang ini, asin ang kabos sa mga gadaan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namiibi kami. Tanganin kay Ban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, mga martires kang China, singgabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin nagpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kapag kasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tuan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, ng ahas kitang magsabi. Kamanya mo hayaan sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatungan
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, maging dani nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Heso Kristo. Sigurizo kagurangnan, nga nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hara pagalingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, pinpapagkani ko siya mapatuninong asi magkaborunyog, susog sa imong kabutan, kanang bubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pati naraon ka mo, katanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyan sa kagurangnan sa Kristo, nagsasabi sa tuya, nagsasadol, ako unang lambang saro, kaibahanan sa to mga kakundian, mga imperfeksyon. Ulitas siyang kodero kan Diyos agpaparakan mga salan kinaban, balalan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalagmaw umayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Luhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidad nin pagtubod. Tukdui kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay idto ngunyan asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. Pagurangdan, namibi kami, kagayang lilingyan sa imang banwaan. Asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo, sa mong kagurangdan.
Tukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,612 pesos and 65 centavos. Ana ang bagtapos siring na oras kan misa, 6,824 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,437 pesos and 50 centavos. Siring man sa masunod na Domingo, Hulyo 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sing dadarahon tapuan sa tung tada canister asin iyo offer sa offertory. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno Albay Cathedral sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Jonel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan Albay, asin Reverendo Matt Jason Naag Latorre, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig Albay. Kasabay man po ninda na uordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sinda Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish, Jovellar Albay. Seminarian Leonardo Avila Canuel, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Polanggi Albay, asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig Albay. Kung may aram po kamo na makakaulang sa indang ordinasyon, paisihon po tulos sa opisina o sa chancery. Sa maabot na Hulyo 31, Biyernes, maselebrar ang satuyang parokya kan ika-60 taon na anibersaryo kan satuyang simbahan sa oras na alas 5:30 nin pagkahapon. Inimbitaran po ang gabos na makisumaro sa gigibuhon na misa konselebrada sa nasabing aldaw. Maawot ni mampong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 900 pesos, Tulong Anonymous tig 500 pesos, Anonymous 400 pesos, Don SV Appliance Center 5,000 pesos, Parishioner 3,000 pesos, Lilia Macan 500, Cerillo Mercado Family 500, Kaiser Pharmaceutical Company 400, Eden Morante 300 pesos. Diyos mabalos po. Tiyog na po kita para sa ring benisyon. Ang kagurangdan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibi, intersesyon sa Santa Maria, inaning kaligtasan sa Nudas Tadeo, tungkura paroko, shrine, patron, kamo sinang mahal sa buhay bendisyonan sa ngarang kan Ama, sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. na idulot na banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, simpang kamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon.